Jadi sebagai mukaddimahnya pada malam ini saya akan membaca satu hadis, ya, hadis tentang akhir zaman sebagai mukaddimah, sebagai renungan kita. Moga-moga selepas kita membaca hadis ini kita dapat ilmu, ya, kita dapat ilmu, dan selepas itu kita akan pahami dan kita amalkan insyaallah. An Anas radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu as-sa'ah hatta yatabahan nasu fil masajid. Hadis ini riwayat Abu Daud. Maksudnya dari Anas bin Malik radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak berlaku ataupun tidak terjadi hari kiamat sehingga umatku bermegah-megah dengan binaan masjid. Ini hadis ni tuan-tuan. Ini hadis akhir zaman. Walaupun hadis ni pendek tetapi maknanya cukup mendalam, ya. Hadis ni pendek saja tetapi maknanya cukup mendalam, bahawa Rasulullah bersabda tidak akan berlaku hari kiamat, la taqumus sa'ah, hari kiamat sehingga umatku bermegah-megah dengan binaan masjid. Jadi tuan-tuan, di antara tanda hampirnya hari kiamat ialah umat Islam berbangga dan bermegah-megah dengan masjid yang mereka bina. Masing-masing negara di dunia ini berbangga dan merasa megah dengan binaan bangunan masjid, maka perhatian mereka hanya kepada keindahan masjid sahaja, tidak kepada pengisian masjid dengan ibadah salat umpamanya, kemudian dengan kelas-kelas pengajian dan macam-macam lagi. Jadi hadis ini Nabi sabdakan pada tahun 1400 tahun yang lalu. Jadi kalau kita renung, di antara masjid yang pertama sekali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Masjid Quba, ya, yang mana itulah permulaan masjid yang dibina oleh Rasulullah dan para sahabat. Jadi kalau kita lihat binaan masjid yang dibuat oleh Rasulullah dan para sahabat ketika di Madinah ketika itu, maka masjid itu dibuat daripada tanahnya, daripada tanah liat, tuan-tuan, tanah liat. Kemudian atapnya dibuat daripada atap-atap pohon-pohon tamar. Kalau di sini kelapa kan dia punya tu, tapi sana pohon-pohon tamar, daun-daun tamar yang diikat menjadikan atap, dan dindingnya ditulis dalam sejarah dibuat daripada batang-batang pohon tamar, pohon kurma yang dibalut dengan tanah liat. Itulah masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dahulu. Sebab itu pernah berlaku dalam sejarah, yaitu seorang Arab Badui datang ke masjid itu, Masjid Nabawi itu. Kemudian tidak semana-mana orang Arab Badui ini kencing di masjid. Bayangkan tuan-tuan, Arab Badui ini adalah, kalau istilahnya zaman sekarang, adalah orang-orang kampung, orang-orang yang kurang pendidikan, kurang sibik, ya. Maka datang ke masjid Nabi terus kencing. Subhanallah, ya. Maka pas sahabat nampak tu, bila sahabat nampak dia kencing di masjid, maka sahabat pun marah dan ingin menghalau Arab Badui daripada kencing di masjid ketika itu. Cuba bayangkan tuan-tuan, kalau ada orang datang ke sini, kan, tiba-tiba masuk ke masjid kencing di sini, apa kita mau buat? Mesti kita marah, kurang ajar kan? Tetapi apa yang berlaku? Ini menceritakan tentang akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang berlaku ketika itu? Ketika sahabat memarahi orang Arab Badui itu, maka kata Rasulullah, jangan marahi dan jangan halau dia. Kenapa tuan-tuan? Kenapa Nabi tidak suruh marah dan jangan halau orang Arab Badui itu yang kencing di masjid? Kenapa? Rupanya ulama mentafsirkan hadis ini, baru ulama paham bahawa kalaulah orang Arab Badui itu yang tengah kencing deras tiba-tiba dihalau, apa akan jadi? Maka kencingnya itu akan
berselerakan, berjalan begitu, penuh masjid, nampak satu yang Nabi nampak. Jadi biarkan dia habis kencing. Kalau ada dihalau, dikejar, dimarah, kemudian lari, dengan bombanya itu habis masjid. Kan? Nampak bijaknya Nabi. Kata Nabi, jangan marah, biarkan dia kencing, dihabiskan kencingnya. Bayangkanlah tuan-tuan, kalau kencingnya itu sebanyak air dalam botol ni, baru dibiarkan, meleleh masjid. Tapi Nabi yang bijaksana ini katanya, wahai sahabat, melarang sahabatnya menghalau orang Arab Badui itu. Jadi kenapa itu satu? Yang kedua, kenapa ketika itu Nabi tidak melarang dan tidak memarahi, tidak menghalau? Kerana di zaman Nabi, lantainya seperti yang disebut tadi, lantai masjid di zaman Nabi dibuat daripada tanah liat yang boleh meresap air. Kencing di situ, walaupun satu botol, air akan meresap masuk ke dalam tanah. Jadi dengan mudah disiram dengan air, satu gayung contohnya untuk dibasuh, bersih. Sebab air meresap di zaman itu. Kalau di zaman kita sekarang ni ada kapit, yang ada lantai simen, kan, marmar dan sebagainya, subhanallah, tidak boleh di zaman kita ini. Jadi persoalannya, ada orang tanya, apakah hukumnya bila membuat masjid lantainya dibuat daripada simen marmar ini dan juga ada kapit? Apakah dia bid'ah? Ini soalan, banyak soalan ya. Tidak tuan-tuan. Ulama menguraikan itu sebab ketika itu materialnya tidak ada lagi. Di zaman Nabi tidak ada material macam kita, kapit cantik, sejadah cantik, tidak ada. Sahabat disitulah sembahyang cuma beralaskan kain. Kain dialas begitu, baru diletakkan kain, jadikan sejadah, kemudian sembahyang di zaman Nabi. Ini kaitannya dengan hadis ya. Jadi kemudian kalau kita lihat sekarang, bukan setakat di negara kita Malaysia ini, bahkan di negara-negara luar, masjid-masjid subhanallah cantik indah. Ada satu masjid di negeri Iraq, namanya Masjid Jami'. Ketika malam, dia punya kubah akan bercahaya berkilau-kilau, bertukar-tukar warna seperti pelangi. Dindingnya pun subhanallah. Tapi yang mengisi masjid itu sedikit sahaja, yang datang ke masjid sedikit, dan program-program sedikit. Beruntunglah kita di sini, alhamdulillah, walaupun masjid kita ini sederhana, tetapi diisi dengan program-program keagamaan dan juga sembahyang berjemaah ya. Jadi kaitan dengan akhir zaman, ketika datangnya makhluk Allah yang dilaknat Allah ini, yaitu Dajjal laknatullah, maka ketika itu, ketika Dajjal muncul, dia akan naik ke satu bukit yang tinggi yang dipanggil Bukit Dajjal. Maka dia akan katakan, itu adalah istana Muhammad. Cuba lihat, itu adalah istana Muhammad. Kenapa Dajjal mengatakan Masjid Nabawi itu istana Muhammad berwarna putih? Dia kata itu adalah istana Muhammad berwarna putih kerana kalau kita lihat daripada atas, Masjid Nabawi itu berwarna putih. Maka ketika itu Dajjal nampak, itulah Masjid Ahmad, yang istana Ahmad yang berwarna putih, kata Dajjal dalam satu hadis. Kerana Nabi Muhammad SAW ini, dia ada dua nama selain daripada Muhammad, bahkan dia dipanggil Ahmad. Dalam kitab-kitab Taurat, Injil dan sebagainya, nama Nabi dipanggil Ahmad, bukan Muhammad ya. Jadi kata Dajjal, itu istana Ahmad berwarna putih, menunjukkan bahawa Masjid Nabawi ketika itu, bahkan ketika itu sekarang ni pun subhanallah ya, cantik dan indah ya. Tetapi kata ulama, tidak salah kita mencantik dan indahkan masjid, tidak salah. Bahkan lebih baik sebagai syiar kepada orang lain, kepada orang bukan Islam. Tetapi hendaklah diisi dengan program-program, dipenuhkan dengan solat-solat berjemaah. Yang tidak mau ni kata Nabi adalah masjid-masjid yang cantik tetapi kosong, tidak ada orang, kemudian tidak diisi dengan program-program keagamaan.